I do tutu. Mauliate ma tadok tu Amanta Pardenggan Basa, siala denggan ni basana, boi hita sadari on songon on, songon na mambaen sada ulaon. I ma di ibotonami naung dijou hamatean i apala di tingki on. Di songon i ma nang di hulahulanami Sidebang, Rumah Horbo, hami sian boru. Mandok mauliate do tu hamu tulangnami, songon i nang hulahulanami, bolahan ama apala sadari on di partuat ni ibotongkon. Mauliate godang ma di hamu tulang dohot hamu na hulahulanami sian Rumah Horbo. Ala marneang ni dangka do hamu ro mangadopi di ulaon on. I ma di naeng partuat ni ito on apala sadari on. Siala ni Tuhan, molo tung pe boha panjangkonnami di haroromuna apala di tingki on, ba unang ma marboha baenon ma hamu, las ma rohamuna tulang. Sai anggiat ma di angka pasupasumuna i nang podamuna i tu angka paramangkon, nang pe angka edangku dison. Nunga tangkas songon na binotomuna tulang dohot hamu hulahulanami. Boha parpeak ni edangkon, so tolu do ibotongku, nga iboto hamu tangkas. Boha parpeak ni angka edangkon. Siala ni gogo ma tangiangmuna tulang dohot hamu hulahulanami, tulangnami Rumah Horbo. Apala di tingki on, hami mangido di angka tangiangmuna i. Alana asa boi paramannami on gabe jolma na tongam jala na boi sioloi ajar jala na turut mangoloi Tuhan i. Jadi ndang pola godang sidohononnami tulang dohot tulangnami Rumah Horbo. Holan i do, ba songon i ma hata sian hami boru, mauliate ma di tulangnami. Pertama-tama mari kita ucapkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa karena telah memberikan kita kesempatan untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Bapak. Terima kasihlah saya ucapkan khususnya secara pribadi untuk tulang Rumah Horbo sama Ompung Sidebang atas nasihat yang diberikan kepada kami, bere-berenya. Mungkin hanya itu yang bisa saya ucapkan. Terima kasih. Na parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di tonga-tonga ni parpunguanta di bagasan sadari on. Di hamuna tulangnami Sidebang songon i nang hulahulanami raja i Rumah Horbo. Rajanami, na marpungu ma tutu hita di tonga ni bagasnami na marampang na marjual pado-pado bangke ni beremuna songon i nang helamuna. Rajanami, raja bolon di darap dohot angka nantulangnami, ompungnami na burju i. Dijujung hamu do nangkin nantulang angka parbue pir nunga tung tangkas dijalo hami i. Asa dohononnami ma situtu songon pandohan ni angka hamu hulahulanami tu hami pargellengonmuna. Marhite di parlao ni abangnami di bagasan sadari on. Asa pir ma pongki bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tutu tondinami, luju-luju ma nang dohot di angka pansamotan. Songon i ma di hamu raja ni tulangnami. Raja i marga Sidebang naung dipasahat hamu rajanami tu pungu ni tondimuna. Naung marjolo laho beremuna mandapothon Tuhanna. I ma ulos saput, ulos parpudi, ulos parsirangan sian hamu. Asi ma tutu roha ni Debata marhite di tangiangmuna. Di hami angka tininggalhonna tarlumobi ma di angka pahompumuna on, di anak dohot di boru. Sai manaput angka na uli na denggan ma tu joloan ni ari on, di angka ari na naeng sijalahannami, angka sijalahan ni angka anakkonnami, songon i nang borunami na etek i. Suang songon i nang di hamu raja ni hulahulanami raja i Rumah Horbo. Rajanami raja bolon, di bagasan sadari on na nanggo tangiangmuna tu angkangnami songon i nang tu helamuna. Na ingkon ma tutu ingkon saur matua. Alai songon i ma tutu pambahen ni Debata parsarion ro tu tonga-tonga ni angkangnami on. Ingkon mabalu ma, Mabalu poso ma angkang nami on, maninggalhon tading maetek ma tutu helamuna di jolo nami. Nunga tung dipasahat hamu nangkin tujung tu simanjujung ni angkang nami. Asi ma tutu di Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, sai tujung ma angka pansamotan, tujung angka parsaulian, tarlumobi ma di angka bere iberemuna on, molo tung tu jolo sai dapotan angka papaga na lomak, tu pudian sogot adong martangiang hamu tu angka beremuna on, dapot angka maol na tio di tongatonga marhite angka tangiang tu Amanta na martua Debata, gabe siharongguan. Suang songon i ma nang di hamu raja ni dongan sahuta, di naung manauri ma tutu hamu raja ni dongan sahuta, saur ma tutu angka na uli, saur ma tutu angka na denggan, di naung dipasahat raja ni hulahulanta, tulangta nangkin songon i nang hulahulanta. I ma saput songon i nang tujung, asi ma roha ni Debata tu joloan ni ari on di hita saluhutna. Asa tarida ma songon pandohan ni natuatua, eme ni sitamba tua ma tutu parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do pangalapan tua, luhutna ma hita na marhulahula marboru, songon i na mardongan sahuta, tongtong diramoti Tuhan. Sahat ni solu sahat bontean ni Tigaras nunga sahat denggan tutu ulaonta di parmasuk ni abang nami tu jabujabu na so pinalantanganna. Nunga tung tingkos tutu sahat dibaen hamuna ulos saput, songon i nang tujung tu angkang nami, tarlumobi ma angka ulos holong, rahut-rahut ni holong tu pahompumuna. Asi ma roha ni Debata di hita tu joloan ni ari on na marhulahula boru. Sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Molo tung songon i pe raja nami raja bolon, pangampuon sian hami pargellengonmuna, marhite hami na marhahamaranggi sian pomparan ni ompu nami si Manik Raja Silaur Raja. Asa anggiat tutu martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Singkopi hamu ma raja nami marhite tangiang. Dos ma tahimuna, tulang nami Sidebang songon i nang hulahula nami raja i Ruma Horbo. Mardos tahi hamu tulang. Ala Ruma Horbo na maraon, ndang na pola mangkurangi sangap ni tulang nami Sidebang, sian hamu ma langsung tulang. Ingkon Jesus do donganku, molo marsitangonon ahu, tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Ingkon Jesus do donganku, molo marsitangonon ahu, tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, olo anggo rap i. Pasada rohanta, martangiang hita. Tuhan Debata Amanami, na hutanda hami marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami. Mauliate dipasahat rohanami na punguanmu na badia i, siala diparorot Ho do ngolu ni pardagingon suang songon i nang ngolu ni partuduonnami sahat ro di tingki on. Di tingki on tong Tuhan, i ma na marhabot ni roha, dongannami, keluarganami, keluarga Manik suang songon i nang itonami boru Ruma Horbo. Dipapungu asi ni roham hami tuson Tuhan na mangalehon hata apul-apul. Asa anggiat ma tongtong Tuhan, Ho ma tongtong Tuhan na mangapuli sude ganup keluarga. Unang loas nasida mandele. Aha pe na masa Tuhan, las ni roha nang arsak ni roha. Alai tongtong ma Tondim Tondi Porbadia na mangula di bagasan roha nang ateate nasida, asa marpangunsandean tu Ho. Unang loas nasida Tuhan dilalo haliluna, mangandalhon gogo nang pingkiranna, alai Tuhan aha pe na masa, tongtong naeng do tu Ho hami marsigantung. Songon i tongtong Tuhan di angka dakdanak naung ditinggalhon laenami dison. Ho ma tongtong Tuhan na marmudu-mudu di angka parsikola lehon hapistaran dohot habisukon. Di na markarejo lehon Tuhan pasu-pasum, Ramoti sude ganup parkarejoan asa boi mangkorhon pasupasu, na laho boi baen pasupasu di tongatonga ni keluarga. Di angka na marsikola tongtong Tuhan, ro Ho ma tongtong Tuhan masumasu, mangalehon habisuhon. Suang songon i nang di ibotonami Tuhan. Lehon ma Tuhan gogo, bisuk na sian Ho i, asa marbisuk Tuhan. Di na mangadopi na masa on, unang loas marpangunsandean tu ngoluna sandiri. Alai tongtong marpangunsandean dohot marsigantung tu Ho, aha pe na masa di bagas ngolunasida. Suang songon i tong Tuhan, di angka hata apulapul, angka hata penghiburan, naung pasahat hami. Ho ma tongtong Tuhan, na mamasui, jala lehon tu nasida Tuhan Tondim Tondi Parbadia, asa boi diholoi nasida Tuhan, jala boi marparbue tu angka na denggan, tu angka tingkitingki na mangihut, jala boi baen sangap di goarMu na badia i. Suang songon i tongtong Tuhan, di na laho udutan nami tongtong Tuhan, sude angka acara adat na hombar tu habatahon nami. Ho ma tongtong Tuhan na mamasumasu Tuhan, sahat ro annon di na mangujungi, sahat di tingki na pe tongtong Tuhan, na naung pataruon ni keluarga bangke ni lae nami Tuhan, tu inganan parsatongkinan i. Ho ma tongtong Tuhan mandongani, sahat ro di na manuathon lae nami tongtong Tuhan, tongtong di bagasan dame dohot holong na sian Ho i. Suang songon i tongtong Tuhan, di hami, lehon ma tongtong Tuhan di hami pasupasum, ramoti hami Tuhan, aha pe na ulu ni tangan nami, Ho ma tongtong mamasumasu hami. Asa marhite ulaon nami Tuhan, tarlumobi hami pasupasu jala lam huboto hami tongtong Tuhan, manghamauliatehon sude denggan ni basaM di bagas ngolu nami. Tuhan, diboto hami Tuhan, na marlaok dosa do hami maradophon Ho, alai badia do anggo Ho. Asi ma tongtong rohaM. Buri ma hami marhitehite mudarMu na badia i, asa tama hami gabe anak haholongan ni rohaM. Jala tama di na laho manjalo angka habaoran ni angka pasupasum tu angka tingkitingki na mangihut. Mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang jala marsomba hami tu Ho. Saut ma lomo rohaM di bagas ngolu nami. Mauliate ma di Ho. Amen. Rap mandok ma hita tangiang di hatopanta i. Ale Amanami na di ginjang, sai parbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai sahat ma lomo rohaM di banua tonga on songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on ngolu on siap ari, sesa ma dosanami songon pinasasanami di dosa na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, parsaoran ni Tondi Parbadia ma tongtong mandongani huhut mamasumasu hita on olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami, ninna rohanami rajanami, mangulu ma jo satongkin. Selamat jalanlah, Bapak. Banyaknya yang mau kubilang, Pak. Tapi kayaknya lebih bagusnya dipendam. Karena lebih berartinya. Dari semua keluarga, sama aku duluan kau datang. Selamat jalanlah, Pak. Pak, jam segini aturannya gitu begini, Pak. Banyak kali janjimu sama aku, Pak. Kalau sehat aku mau maraton, aku do, kau bilang. Pak, selamat jalan ya, Pak. Doakan kami ya, Pak, sama Tuhan Yesus ya, Pak, ya. Bapak yang nyuruh aku, fokus kuliahmu dulu, bisa margrab aku nanti. Udah nanti fokus aku kuliah, doakan aku ya, Pak. Doakan kami mau tinggalkan. Ya, Pak, selamat jalan ya, Pak. Selamat jalan ya, Pak. Pak, selamat jalan, Pak. Pak, selamat jalan, Pakku. Semoga kami sehat-sehat, Pak. Harus tulus, Dekku, ikhlas, ya. Bilanglah selamat jalan sama bapak kita, Dekku. Udah. Horas, Bapa Uda. Selamat jalan ma da, Bapa Uda na burju. Hamule gelleng hami, Bapa Uda. Diajar-ajari Ho do hami, Bapa Uda. Walaupun jarang hita bertemu, jarang hita jumpang. Mauliate, Bapa Uda. Burju ni roham tu hami, tu hami na tolu. Burju ni roham, Bapa Uda, tu parumaenmu. Salam da, Bapa Uda. Lungun do rohanami, Bapa Uda, naeng nian boi pajumpang hita taon baru on hinan, Bapa Uda. Alai i ma dalan ni Tuhan, Bapa Uda. Mauliate do dohononku, Bapa Uda, tu Ho, Bapa Uda. Burju ni Bapa Uda tu hami, tu keluarganami, tu Bapa na hinan. Tamiangkon hami, Bapa Uda. Tamiangkon si Prando, si Edo, si Ape, hami sude, Bapa Uda, boi hami kompak pinomparmu, Bapa Uda. Sukses hami sude, Bapa Uda, ditinggalhon Bapa Uda. Selamat jalan ma, Bapa Uda. Selamat jalan ma, Bapa Uda. Nga maklum be sahatmi, Uda. Ndang irasa ho be na hansit di parngoluon on. Ndang adong be bapanami, Uda. Tu ise ma hami mangalualu? Holan hubereng, Uda. Taringot do tu bapa. Mirip hian hamu, Uda. Holan mangkatai, Uda. Nga huetong na mangkatai tu bapakku sandiri, Uda. Di Sidikalang pe, Uda, hutopot do uda tusi. Ro do au. Masihol au tu bapakku. Langsung tu uda do hutopot. Sonari ndang adong be, Uda. Nga marpungu be hamu uda, rap bapatua dohot bapa di lambung ni Tuhan Jesus. Tamiangkon halak uda ma hami angka gellengmuna uda. Asa dos rohanami uda mangulahon sioloannami di joloan ni ari on. Pos ma roha ni uda. Anggo angka poda naung dipasahat uda, tamiangkon uda ma asa boi diulahon hami, asa boi dos rohanami mangulahon i uda. Selamat jalan ma uda. Songon i, mauliate ma di hita saluhutna, nang songon i di Bapak Siperandu, naung parjolo manopot tu hamu. Selamat jalan ma di ho anggi. Selamat tinggal ma di hami. Jadilah pendoa bagi anak-anakmu. Jadilah anak berbakti semua anak-anak kami di hadapan keluarga dan juga di hadapan Tuhan. Mauliate. Sirang ma hita di bagasan sadari on. Ndang boi be hita mangkatahatai songon na siganup ari. Pak Bran, sai borat langkanami laho marsirang dohot ho. Sai marsak do hami. Alai i do haroa jalan na terbaik ibaen Tuhan, ingkon alaponna do ho. Pak Bran, holan ho hian do pangalualuannami anggi. Alai ingkon songon on ma hape hami patolu. Ingkon mabalu ma hami hatop-hatop anggingku. Pak Bran, margogo ma hami da. Asa boi parmudu-mudu hami angka ianakhonta on. Asa anggiat boi iajari hami tu angka na denggan. Tangiangkon ma anggi asa sukses saluhutna angka pinomparmu on. Pak Bran, nga malum be sahat mida adengku. Sahali nai anggi hudokkon, selamat jalan ma di ho anggingku. Titip salam tu abangmu da anggi. Nga marsonang-sonang be hamu di surgo i. Anggingku, selamat jalan ma da anggi. Selamat jalan ya Bapa Uda. Uda sama Bapa Uda, sama Bapa Tua, sama Bapa di surga. Terima kasih Bapa Uda, selama hidup Bapa Uda. Untuk semua nasihat Bapa Uda sama kami. Sama si Iwan, si Daud, sama aku. Terima kasih untuk doa-doamu untuk si Moses sama si Randy. Terima kasih Bapa Uda untuk kasih sayangmu. Sehatlah kami semuanya ya Bapa Uda. Selamat jalanlah Bapa Uda. Tulang, mauliate godang ma di sude sipasingot ni tulang di hami. Selamat jalan ma di tulang. Sai Tuhan ma na disediahon Tuhan ma di siamun ni tulang, siamun ni Tuhan tempat ni tulang. Jala sehat ma hami na ditinggalhonmon. Ito, Bapa Rando. Dison hami saonari jongjong sude hami di angka ianakhonmu, do ala eda songon i nang angka ibotom nang berem saluhutna. On ma nuaeng tingkina mandokkon kata terakhir manang parsiranganta boto apala di tingki on. Jadi ito, sude angka naung salpu i sebagai kenangan ma i di hami angka na denggan i. Jala boi ma i gabe sulu-sulunami angka na denggan i. Tarlumobi angka paramangkon ito. Anggiat ma songon tu jolo gabe tiur pingkiran nasida jala tabah menghadapi sesuatu. Jadi ito, Bapa Rando, nunga piga minggu au dison ito mandongani ho. Mulak muse au tu huta, ro muse tu Medan on. Jala Ditelepon ho do au mandokkon, ingkon ro do ho ito. Ingkon ro do ho ito, ndang adong manjaga au i jabu, songon i do didokkon ho ito. Huturuti do pangidoanmi. Jadi nunga hucukkupi pangidoanmi ito. Hami jala au mandok, ndang adong be ito panolsolian di hami. Jala ndang adong be na hurang pambahen nami ito. Alai tu ho ito, di bagasan sadari on hami mandok perpisahan, selamat jalan ma di ho ito. Jala tulus ma pardalanmu mangadophon Tuhanta. Jala Tuhanta ma tongtong na mangaik ho di lambung di tangan siamunna. Asa boi gabe anak na burju muse angka paramangkon saluhutna, gabe anak na taat tu orang tua, tarlumobi angka haha anggi. I do asa pesan nami ito, anggiat di pudipudim boi muse hami lamu marsada di tu joloan ni ari on, lamu denggan angka berem nang pe angka paramangkon saluhutna. Selalu menghormati satu sama lain. I ma sidohononku ito, Pak Frando, selamat jalan ma di ho ito, selamat tinggal ma di hami, ndang tinggalhon ma di hami kesehatan, boan ma angka sahitmu ito, nunga malum be sahitmu. Mauliate ma. Puji Tuhan, mauliate ma tadok tu Tuhan Debata. Ala tongtong dope dilehon tu hita tingki dohot hasehaton, boi hita paadop-adop on ma ito on. Gok mauliate hudokkon tu Tuhan. Hata parpudi perpisahan ito, Pak Frando. Au sangat ikhlas do au di kepergianmon. Alana di halak Kristen, hamatean do dalan na bolon, dalan tu surgo i. Jadi au percaya nga di surgo be ho, dohot itongku na dua i, dohot orang tuanta, nunga be diain tu ho, tu lambungna, tu sabola, tu kananna. Ito, nunga be tutu tung puas rohangku. Ho pe hurasa di ujung ngolumi, merasa bahagia do ho mamereng hami angka itomon. Paganti-ganti do hami ito na naeng mandongani ho di parsahitonmon. Nang edangku pe nunga be tung loja na laho paboa-boa ho marubat manang tu dia pe nga iboan ho itongku. Jadi hatangku tu ito, jadilah kau pendoa di surga. Jadilah kau penabur doa di surga dan di keluarga. Tamiangkon ma hami, pasahat ma tu Tuhanta i, ala ho nga sahat ho di lambung ni Tuhan. Minta maaf nami tu ho. Ndang adong na so sala baenon, pambaenanku tu ho itongku, di pamerengku, di pangalangkangku, di pangkataionku tu ho. Alani ito, tamiangkon ma au, sehat-sehat, lam tambana tu pansarian nami, saluhutna angka paramangkon pe songon i ma. Jadi pendoa ma ho di paramangkon dohot di anggingku, di edangku, asa lam tu sehatna edangku, asa kuat edangkon mandalani sasudena pangunjunan na di tingki on. Alani itongku, sai burju ho ito. Molo ndang marhape au marvideo call sahali sadari tu ho. Molo nga huhape muse, na so ingot ho be au ito, nimmu do tu au. Na so sampiati be au terakhir on manghape ho 2 hari sebelum kematianmu ito. Ala nga hubereng kondisimi ito. Sahat do tabi ni angka beremi, naeng ro do nian berem tumopot ho si Arti. Alai alani keadaan ndang boi imana ro. Aha ma hudokkon tu beremi itongku? Udahlah, ikhlaskanlah tulangmu. Baru dope 3 minggu ho sian jabu i. Baen ma, ningku do ito. Jadi ma ho pendoa di beremi itongku di surga. Boan ma tongtong di bagasan tamiangmu di surga. Mauliate ma tu ho ito. Sudena angka podam na denggan i tu ahu dohot angka tu beremi ito. Holongmuna tu beremi. Mauliate ma di ho. Selamat jalan ma di ho ito menuju surga. Boti ma jolo. Ito. Ito. Selamat jalan di ho da ito. Pangurusionku tu ho selama ijolonku ho na 2 bulan i da itongku. Nyandang alani manang Jesu da ito. Alani songon i dope kehidupan ni itom on, itongku. Sahat ma. Selamat jalan ni berem si Bora. Ndang boi na bana cuti ito. Dohot berem si Edo ito, nga i parmudu-mudu ho. Dohot si Desi, dohot si Rasti da itongku. Pendoa ma ho di keluarganta. Lumobi keluarga ni Ompu Anju da itongku. Sai dihapushon Tuhan ma sude angka kekuranganmu, andorang hasehatonmu. Dohot di tingki ngolum da ito da. Dijalo Tuhan ma ho di sisina, di tangan siamunna i. Sahat ma angka podami tu hami da ito, dohot tu beremi. Diingot beremi do ho ito, alana so boi dope turun ito. Diusahahon ibana do asa boi turun. Ala ndang boi dope inna ito. Jadi minggu depan kian do ibana boi ito. Ala ndang jumpang be hamu da ito. Selamat jalan ma di ito. Sehat-sehat ma beremi ito. Nang hami saluhutna da itongku da. Maafhon angka kekuranganku dohot angka beremi da itongku da. Selamat jalan ma ho ito, selamat tinggal ma di hami da itongku da. Pasahat ma sudena na hinaholsohon. Pasahat ma sudena na hinaholsohon i tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debatam. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debatam. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Debatanami situtu do Ho ale Tuhan marhite Anakmu Jesus Kristus na humongkop hami. Debatanami, Tuhannami, tangkas diboto Ho ale Tuhan apala di tingki on. Di na marduk ni roha hami, di na marsirang hami dohot natorasnami marhitehite hamatean i. Ndada so gale pamatang nang tondinami. Ala marsirang hami dohot natorasnami. Alai na porsea do hami ale Tuhan. Ho do haporusannami. Tu Ho do lombulombunami ale Tuhan. Jala pos do rohanami na tongtong ingananmu roha nang pingkirannami. Asa unang magopu haporseaonnami i. Na pos do rohanami na jongjong Ho di tongatonganami marhitehite Tondim Tondi Porbadia i. Na laho manorangi, mangalehon apulapul na sumurung i tu hami saluhutna angka keluarga dohot saluhutna hami keluarga ni tulangnami on. Nang di pinompar ni tulangnami on ale Tuhan, dohot di inanami, nantulangnami dohot laenami saluhutna. Pos do rohanami Ho mangalehon apulapul na sumurung i tu roha nang pingkirannasida. Asa tongtong tarapul rohanasida mangadopi angka sitaonon dohot parsorion na ro apala di tingki on nang saluhutna tutu hami angka keluarga. Pos rohanami ale Tuhan molo Ho tutu maringan di bagasan roha nang pingkirannami, saluhut parsorion i na boi do i hulalui hami di bagasan las ni roha. Pos rohanami ale Tuhan nang di natorasnami on, aenonmu ma i tu lambungmu di surgo hasonangan i di tangan siamunmu. Asa tongtong marlas ni roha ibana ale Tuhan, nang angka dosa pangalaosionna di masa na ngoluna, mangido hami tu adopanmu, asa apushon i ale Tuhan, asa tama ibana na gabe parjambar di surgo hasonangan i. Nang hami saluhutna keluarga na nitinggalhon ni natorasnami on, tongtong ma tiroi hami ale Tuhan di na mangulahon angka ulaonnami siganup ari. Jala tongtong gabe hasangapon ma i di saluhutna ulaonnami di goarmu. Asi roham ale Tuhan, nang hami pe saluhutna keluarga, Ho ma mangalehon apulapul na sumurung i ale Tuhan, asa tongtong tarapul rohanami mangadopi angka sitaonon i. Pos rohanami ale Tuhan, tung gok dosa do anggo hami saluhutna. Alai na pos rohanami, na apushononmu i saluhut ni angka dosa pangalaosionnami, asa tama tutu hami na gabe habaoran ni angka pasupasum. Jalo jala tangihon ma tangiang elekeleknami ale Tuhan, asi ma roham. Amen. Tu tulangnami tutu sian berem. Tolu hamu tulang, tubu ni ompung na hinan baoa. Tolunsa nunga laho manadingkon hami. Alai ndang na gabe mandele hami di saluhutna i. Adong do angka laengku saluhutna dison. Na gabe dongannami marsorinsorin, marsungkun di angka na masa di tongatonga ni keluarganta. Hujalo hami do angka podami tulang. Sian na menek sahat tu naung marrumah tangga nuaeng on. Alai on ma haroa tingkina tulangku. Laho ma ho maninggalhon hami mandapothon Tuhanmu. Anggiat tutu marhitehite angka na niulam, marhitehite angka tangiangnami, sai diain Tuhanta ma ho di surgo hasonangan i. Selamat jalan ma tulangku. Nang tu laenami dohot nantulangnami dison do angginami. Tutu di angka pangalaho dohot pambahenan sian hami beremuna, tung mansai godang angka na humurang. Alai na hurang i ndang gabe sada prinsip dohot pedoman di bagas roha mambahen asa sursar, alai di angka kesalahan i tongtong mangihut hita mamingkiri tu angka na lobi dumenggan. Nang songon i tu laenami, Lae Prando, Lae Edo, tetap menjadi manusia yang kuat, eleko ya. Molo di parngoluan on tung godang angka masalah, tung godang angka tantangan. Ketika kita tangguh atau kuat menghadapi tantangan itu, hidup ini akan terasa nikmat. Hidup ini akan terasa hikmat. Jala tongtong mangondos diri laengku tu Tuhan, tung manang aha pe sirancanahonon tu angka na naeng ro, semua itu akan dimuluskan oleh Tuhan ketika kita berserah kepada-Nya. Di balik ni angka sitaonon on, di balik ni angka parsorion on, pasti Tuhan punya rencana terhadap keluarga kita. Saya yakin dan percaya, molo tongtong hita marsihohot jala mangondos diri tu Debata Jahowa pardenggan basa i. I ma nuaeng songon pesanku tu laengku saduana dohot tu nantulang, pos rohanami nantulang sian berem, bahwa nantulang adalah seorang ibu yang tangguh menghadapi segala masalah di bagasan parngoluan on, menghadapi sude angka keluarga, menghadapi sude dongan tubu, menghadapi sude hami angka berem. Pos do rohangku di nantulangku, nantulang adalah seorang ibu yang tangguh menghadapi dohot mangaturhon sude hami angka berem. I ma pos ni rohangku tu nantulang, molo tung pe nuaeng hita marsirang dohot tulang on, ndang na gabe i gabe sada pandelean di nantulangku. Pos do rohanami nantulang dohot laengku si Prando dohot Edo untuk meluluskan ataupun melancarkan pendidikan yang masih terbengkalai. I ma pos ni rohanami songon laemuna, beremuna, ibotomuna saluhutna. Molo tung adong angka hata na hurang lobi, baik dari keluarga pihak manapun, buat saja itu sebagai motivasi. Jangan membuat di dalam hati, disimpan-simpan, nggak boleh. Artinya kita harus plong. Asa segala masalah na di bagasan rohanta boi takonsultasihon, takomunikasihon dohot donganta, sehingga mendapat jalan keluar yang terbaik. Itulah pesan kami sebagai laemu. Mauliate ma di hita saluhutna. Tulang, di tingki pajumpang hita 2 minggu na lewat, ro hami maningkir parsahitonmu, Tulang. Marpanghirimon do ahu. Ingkon pajumpang dope hita di bagas hahipason. Hape nantoari ro sahat ma barita, Tulang, nunga jumolo Tulang, nunga borhat Tulang. Songon situtu rohangku, Tulang. Alana mauas dope ahu di hata podam. Nian nunga mansai godang hata poda dilehon ho tu ahu, Tulang. Uju di siadanakonku sahat tu naung magodang. Alai tung pe songon i, mansai ringkot dope ahu di angka hata podam. Alai on ma huroha na undinggan pambahen ni Tuhan. Pintor dijou Tuhan tulang tu siamunna. Tuhan, baen ma tulangnami on di siamunmu, asa parjambar nasida di harajaonmi. Selamat jalan ma di ho, Tulang. Selamat tinggal ma di hami. Manghorasi ma sahalam tu hami sudena angka berem. Ro do dison omakku, Tulang. Nang pe nga hurang sehat, alai ingkon dohot do inna. I ma alani balga ni rohana ingkon pajumpang dohot tulang. Tingki ro pe hami 2 minggu na lewat tuson, marsigogo do omak ingkon dohot. Hape tor laho tulang. Mansai hansit do, Tulang, partinadingkonmon di hami. Horas ma, Tulang, selamat jalan ma di Tulang, selamat tinggal ma di hami. Ya, parjolo sahali mauliate ma di Tuhanta. Hata parpudi sian ahu, Tulang. Selamat jalan ma di Tulang. Ahu porsea nga sonang be ho raphon Tuhanta na di surgo. Jala tu nantulang, sai margogo ma nantulang, dohot laengku, lae Frando dohot lae Edo. Ya. Terus kuat ya, Lae, ya. Hidup tidak akan berhenti. Teruslah berjuang dalam setiap hal yang mungkin sudah diimpikan, direncanakan. Dan untuk Lae Edo, semangat ya, Lae. 2 minggu yang lalu kita masih merencanakan apa yang mau kita lakukan, bagaimana kita menjaga tulang. Tapi Tuhan lebih baik menjadi penjaga untuk tulang. Jadi, sai sehat ma hita di paninggalhon ni tulang, jala hita pe sude sai dipargogoi Tuhan melewati ari-ari na naeng ro. Mauliate ma. Tulang, selamat jalan, Tulang. Damailah bersama Bapa di surga. Nggak ada lagi kata-kata yang bisa kubilang, karena Tulang udah nggak ada. Buat Nantulang, maafkan kami ya, Nantulang, kalau kira-kira selama ini memang jarang kami, bukan jarang, memang cuman sekali itu memang kami datang ke sini. Biarpun dikata kami dekat di Binjai. Tapi gimana lah, Nantulang? Masih pendek pemikiranku, belum, nggak ada lagi kawan bertukar pikiran, mama nggak ada, bapak nggak ada lagi. Jadi kalau aku tukar pikiran sama siapa, aku nggak tahu, bingung. Jadi untuk hari ini, itulah isi hatiku selama ini, memang nggak bisa kuungkapkan gimana. Jadi buat Nantulang, sehat-sehat Nantulang ya. Mudah-mudahan ke depannya nanti kita bisa sering-sering jumpa lah. Gitu juga sama Ito yang dua, sehat-sehat ya Ito. Ya, kalau Ito yang masih menempuh pendidikan, semoga sukses pendidikannya. Sama Ito kalau udah kerja ya sukses juga dalam pekerjaannya juga. Sama Ade Ape, sehat, sukses dalam belajar, makin pintar. Itu aja lah yang bisa kubilang ya, Nantulang. Selamat jalan, Tulang. Puji Tuhan. Jumolo tadok, mauliate tu Amanta Debata, jala naung dijou anggi niba paparando tu lambungna. Na hudok tu pertama, tu anggi boru, dohot angka anakkon nami. Inang, unang be sai patangis tua hamu inang. Tangiangmuna ma gogo hamuna tu Tuhan i, asa laho boi ibana ditogu tu lambungna. Alana nunga loja hamu di saleleng on, na laho mangurus mamboan anggi niba on tu parubatan. Alai boha baenon inang, sangkap ni Tuhan do na saut. Ingkon na jouonna do anggi niba on. Jadi papos ma roham anggi inang, pasahat ma dirim tu Tuhan i. Godang do basabasa na tu hamu dilehon Tuhan i, na laho manghophop i angka anakta on saluhutna. Unang pola holan tariluilu hamu inang da inang. Songon i pe jo hata tu hamuna, mauliate tu inang. Di hamuna anakkon nami dohot boru nami. Diboto hamuna tangkas, dison nga taadop-adop, ima bapamuna. Ibana nga loja, ima inang, laho mangurus-urus laho marobat. Alai tong do, ndang boi malum sahitna tong do holan sagogo ni Tuhan i. Hupangido tu hamuna na dua. Dos sungkunmuna laho mamperjuangkon boru on, ito on, dohot adekmu, dos sungkunmuna dohot anggi niba. Alana adekmu sedang di pendidikan. Songon dia ma sidapotan sirangkap ni rohana, ingkon ho malo do ho da parparando, laho mandidik adekmu na dua on. Pajonok ma dirim tu Tuhan i, martangiang ho. Pajonok ma dirim tu angka pinompar ni daompung saluhutna. Asa lam pajonok, asa mardomu hita saluhutna. On do pesanku tu ho Parando da. Ho siangkangan. On do pesanku tu ho. Sai anggiat ma tutu on anggi niba on, sai dijou Tuhan i ma tu lambungna. Songon i pe hata tu ho anakku si Parando, sedo parbagason bagas-soram na denggan i peot, na ro padaon sibagas-soram. On do pesanku. Selamat jalan ma di ho, Pak Kristin, Pak Parando. Mauliate. Selamat jalan ma uda na burju, nga sehat ho uda. Nga jolo tu ho uda, di tonga-tongana uda. Uda. Martamiang hanami uda, ate tenang ho di sisi ni Tuhan. Kenangan-kenangan yang kau berikan kepada kami uda, semoga bisa bermanfaat pada kami. Selamat jalan ma da uda. Begitu juga dengan nang uda. Nang uda. Mungkin Tuhan tahu nang uda. Ada jalan terbaik diberikan Tuhan kepada nang uda. Saya percaya nang uda ibu-ibu yang kuat. Bisa menyekolahkan adik-adik kami ini semua. Semoga nang uda diberikan kesehatan dan rezeki yang banyak. Begitu juga dengan adik kami. Dek, percayalah, Tuhan itu adil. Apa cita-citamu pasti akan tercapai. Berbuat baiklah engkau, Dek. Terima kasih. Pertama sekali kita mengucap syukur kepada Tuhan pencipta langit dan bumi yang kita kenal di dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kita. Jujur, saya sangat terkejut karena terakhir bertemu dengan Bapak Uda ini ketika di Binjai, dan terkejut ada sakit penyakit di sini. Saya tanya, "Uda, itu kenapa? Sakit?" "Enggak," katanya. Dia enggak mau mengatakan hal begitu. Kelemahannya. Satu hal yang saya pelajari dari pernyataan itu adalah, Uda ini satu pribadi yang bisa diteladani dalam kesabaran dan perjuangannya. Sekalipun dia sakit, tapi dia tidak mau mengatakan rasa sakitnya. Dan saat ini, sesungguhnya bagi dia bukan lagi kesakitan. Tetapi bagi kita orang yang percaya, bagi dia adalah sudah tersedia tempat di rumah Bapa. Oleh sebab itu, harus ingat bahwa kita tidak akan bersedih ketika menghantarkan Bapak Uda ini ke tempat persemayamannya terakhir. Tetapi satu hal yang kita ingat, pesan Tuhan adalah bahwa Bapa kita ini sudah ada di dalam pangkuan Bapa Abraham, bersama-sama dengan Bapa Abraham. Oleh sebab itu, saya hanya memberikan sedikit kata-kata mungkin penyejuk hati buat Inang Uda. Tetap teguh di dalam Tuhan, andalkanlah Tuhan di dalam segala perkara. Dunia memang kacau balau, tapi di dalam Tuhan tidak pernah kacau balau. Itu yang harus kita pegang selalu, dan terkhusus tadi adik saya Prando, di dalam keluh kesahmu banyak yang mau dikatakan, Pak. Tetapi bagaimanalah, lebih bagus dipendam. Benar, dipendam. Tetapi kalau kamu banyak memendam, itu bisa jadi satu penyakit di dalam dirimu. Dalam artian adalah, berserulah kepada Tuhan dengan segenap hatimu. Itu yang menjadi pedoman kita. Tidak usah kita ratapi lagi Bapak kita ini, karena dia sudah bersama dengan Bapa di sorga. Yang perlu kita ratapi adalah diri kita. Apa yang harus kita perjuangkan ke depan, apa yang kita raih ke depan, itu yang harus kita perjuangkan. Karena apa? Dunia tempat kita adalah sementara. Dunia tempat kita sekarang ini adalah perjuangan hidup kita menuju kepada Bapa di sorga. Apa dan bagaimana kita melaksanakan hidup itu, menjalani hidup itu, itu yang terpenting. Kenikmatan dunia hanya sementara, tetapi yang penting adalah apakah dia bersama-sama dengan aku. Oleh sebab itu, buat adik saya Prando, tadi belum menikah. Saya percaya itu adalah satu kerinduan Pak Uda. Cepat-cepatlah menikah. Banyak pariban, ya, yang bisa mungkin mendampingimu nanti. Kemudian buat adik saya Edo, ya, saya dulu kemari memanglah saya anak ini anak tak baik mungkin, ya. Ini kedua kali saya kemari. Pertama sekali dulu dengan Lesti Maruhum. Pada saat itu Uda ini masih menjual apa, sandal, ya, jual sandal, dan dikasihnya sandal itu. Saya pikir masih kecil-kecil mereka, ya, masih kecil-kecil. Saya ingat itu, makanya tadi saya kemari, manalah rumah Uda ini. Untunglah, puji Tuhan, jumpa dengan Lesti Maruhum juga di perjalanan. Jadi maksud saya di sini, di balik duka ada suka. Artinya, di dalam duka itu jangan kita larut dalam kesedihan. Buat adik Edo tadi, bahwa proses di dalam perkuliahannya pasti duka, ya, duka karena tersendat oleh karena apa? Sudah ada perjuangan, tetapi Tuhan izinkan hal ini terjadi, bukan mendatangkan sesuatu yang tidak baik, tetapi sesuatu yang akan baik akan Tuhan berikan ke depannya. Yang terpenting adalah tetap teguh di dalam Tuhan. Satu hal, ya, kalian, puji Tuhan, bisa sehati sepikir, ya, untuk membesarkan ito kita, ya, masih banyak perjuangan dan mendampingi Inang Uda, supaya apa? Supaya menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, menjadi keluarga yang menjadi kebanggaan Tuhan. Dan satu hal, ya, saya pun baru kali ini melihat kalian, kan gitu kan? Ya, mungkin inilah pertemuan kita membuat kita semakin erat ke depannya, ya. Jangan lagi, apa namanya, kalau bapak saya, ini tadi bapak saya, ya, tadi pesannya juga supaya kita kembali bersatu, saompung katanya, kan. Satu ompung ini perlu ini sebenarnya. Kita runuti ke mana apa, supaya apa? Inilah momen kita bisa bertemu. Ya, saya pun jarang-jarang bisa bertemu. Ya, jarang-jarang. Oleh sebab itu, tak banyak, ya, mungkin terlalu banyak, ya. Tetaplah bersandar kepada Tuhan. Tuhanlah tempat kita berharap. Jadi, saya percaya adik-adikku yang berdua ini dan itoku pasti kuat di dalam Tuhan. Ya, demikianlah hata-hata semangat, motivasi dari saya. Tetap kita semua na saompung, ya, tetap bersatu di dalam Tuhan.